Wakila al-akhdhu bil haqaiq itu kabar murah. Ya kah? Baiklah. Baiklah, tangan ini kah? Begitu. Baik. Oh. Oh, ya. Janganlah wakila al-akhdhu bil haqaiq. Illa hadrati sayyidil wujud wa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi khususan mu'alifat al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'tarin amin. Wa qila al-akhdhu bil haqaiqi wal iyasu mimma bi aidil khalaiqi. Waqila, dan kata sebahagian ulama lah, qala ba'dul ulama, telah berkata sebahagian ulama tasawuf, maksudnya jadi ini namakan haddut tasawuf, dan adanya ta'rif tasawuf itu apa? Al-akhdhu bil haqaiq wal iyasu mimma bi aidil khalaiq, yaitu mengambil ia dengan segala hakikat, dan berputus asa daripada apa-apa yang ada di tangan manusia. Jadi asa ini berpaling lah, karena orang yang ma'rifat kepada Allah Ta'ala, maksudnya karena orang yang ma'rifat lawan Tuhan itu dan mengetahui tidak ada yang memudaratkan, tidak ada yang memberikan manfaat, tidak ada yang mengasih, tidak ada yang menegah selain daripada Allah. Lalu orang yang ma'rifat tadinya berbimbang lah dengan sesuatu lah yang mendekatkan akan dia kepada Allah dengan segala hakikat, maksudnya kayak itu. Tadinya wajidun al-akhdhu bil hakikat ini kan arti hakikat ini
Hakikatnya ini ialah nangginya itu di dalam hatinya hanya Allah saja. Kan ada loh. Ya kan arti hakikatnya yang kita bahas di hakikat. Jadi kata ulama, kan ada syariatu antang budah, syariatnya itu antang budah bahwa kau menyembah Allah. At-tariqatu, tarikatnya itu antak sudah bahwa engkau mengqasad akan Allah. Tapi wal hakikatu antashhadah, bahwa ngaran hakikat itu bahwa engkau memandang Allah dengan mata hati. Jadi orang yang ma'rifatnya itu artinya mengambil hakikatnya. Artinya istighal hatinya itu dengan senantiasa hudur lawan Tuhan. Atau dengan senantiasa musyahadah hatinya lawan Tuhan. Itu namanya al-akhdhu bil hakikat. Karena arti hakikat ini termasuk sirrun ma'nawiyun, rahasia yang tersembunyi di dalam hati para aulia Allah Subhanahu wa taala. Itu hakikatnya. Jadi dalam bahasa kita, orang-orang yang ahli tasawuf ini, orang arif billah itu mengutamakan batin itu senantiasa itu dengan Tuhan. Itu al-akhdhu bil hakikat. Untuk menjaga hati lah. Artinya hifdzus sirri ma Allah lah. Menjaga hati senantiasa dengan Allah. Itu al-akhdhu bil hakikat. Yang hubungan lawan Tuhan itu dijaganya, kira-kiranya itu kada keluar daripada hadrat Tuhan. Artinya al-akhdhu bil hakikat. Wal iyazu mimma fi aidil khalaik, dan putus asa daripada apa-apa yang ada di tangan makhluknya. Jadi maksud daripada al-iyas mimma fi aidil khalaik ini artinya ay i'raduhu lah amma fi aidil khalaik, yaitu berpaling hatinya itu daripada apa-apa yang ada di tangan manusia, hatta la ya'tamida illa 'ala Allah, kecuali tiada berpegang, tiada bersandar hatinya kecuali Allah saja. Nah itu orang ahli tasawufnya itu batinnya lawan Tuhan, jangan bahasa kita nih akhdhu bil hakikat nih, dan yang itu kada berharap kepada makhluk. Banyak banglah penafsiran masing-masing ulama menafsirkan. Wakila bilang ayqala ba'dul ulama bilang, dalam berkata sebagian ulama ahli tasawuf nih, nangaran tasawuf ini definisinya adalah apa? Zikrun ma'a ijtima'in wa wajdun ma'a istima'in. Zikrun ma'a ijtima'in. Zikrun ma'a ijtima'in ini artinya hudurul qalbi wa muraqabatuhu lahu ta'ala. Artinya hudurul qalbi wa muraqabatuhu ta'ala, itu hadir hatinya dan senantiasa muraqabah pada Allah Ta'ala. Panjang kah? Panjang lah.
Aja kah? Awal ya. Ya. Adalah ya seadanya. Wa wajdun ma istima'in. Wa wajdun dan pengerasaan. Nah, ma istima'in wa wajdun ma istima'in. Wa wajdun dan pengerasaan nih ma'a istima'in serta menuntut mendengarlah istima' itu. Wa amalun ma'itiba'in dan beramal serta mengikut sunnah Nabi nih. Beramal ma'itiba'in serta mengikut sunnah Nabi. Wajdun ma istima'in artinya merasakan serta mendengar, menuntut pendengar. Wa wajdun ma istima'in adanya merasalah serta menuntut mendengar. Ini dintelah wajdun wujdan ini kan istilah dalam tasawuf wujdan ini kan rasa. Nah, rasa. Jadi rasa ini buah daripada jurang tawajud. Tawajud ini kan orang yang beramal mujahadah sungguh-sungguh umpamanya kayak umpamanya berzikir lah atau umpamanya sembahyang itu orangnya mujahadah zikir salawat. Nah lalu kena nang tawajud tadi buahnya iya wujdan ini diberi Tuhan rasa. Nah, diberikan Tuhan rasa ya wujudannya rasa billah gitu lah. Rasa billah. Diberi Tuhan rasa wujudan tapi ma istima'in serta mendengarkan. Jadinya itu orang-orang tasawufnya itu inya merasakan serta menuntut mendengarkan. Nah, wa amalun dan beramal serta ia mengikut sunnah Nabi. Bis. Ini diberikan Tuhan rasa di hati itu. Tapi sesudahnya itu mujahadah lah. Tapi sertanya istima ini cara bahasa kita menghuyungkan apa istima itu kan sin lawan tatulit talab. Kalau sin lawan tatulit talabnya istima itu masdar kan lah. Istima menuntut benda itu artinya bujur-bujur mendengarkan nih cara bahasa gitu lalu kena dapat rasanya itu nah, istima. Tapi wujudan ini buah daripadanya mujahadah ya kita amalkan zikir la ilaha illallah dengan hudur qalbi. Nah kena diberi Tuhan rasa itu rasanya diberi Tuhan rasa misalnya la salafa ila illallah rasa la maujud bihaqqin illallah diberikan wujudan ngadanya wujudan ini bahasa kita rasa billah itu diberi Tuhan. Ma istima sertanya menuntut pendengaran artinya yang behimatnya mendengar itu bujur-bujur memperhatikan lah. Wa amalun dan ini itu ba'amal sertanya itu mengikut sunnah Nabi. Ini itu tasawuf lah banyak kan namanya. Zikrun ma ijtima wa wajdun ma istima wal ma'tiba. Wakila definisinya aja panggillah masing-masing ulama nih menurut halnya masing-masing ulama kita. Wakila kala ba'dul ulama sebagian ulama ngaran tasawuf itu al inakhah
ma'ababil habib. Al-inakhah ini al-iqamah mananya, artinya menetapinya, bermukimnya itu ala babil habib, di pintu sang kekasihnya, ya Allah lah. Wa in turida, sekalipun ditolak atau diusirnya, sekalipun diusir, artinya jangannya itu yang bersimpuh di hadapan Allah Ta'ala, itu untuk senantiasa lawan Tuhan, untuk bersimpuh dengan Tuhan senantiasa. Itu orang tasawuf mereka. Sekalipun artinya diusir, pada takdir lah saya diusir ini tahulah arti diusir ini karenanya umpamanya banyak yang itu membuat maksiat lawan Tuhan, lalu diusir daripada pintu hadrat Tuhan, tetapinya bersimpuh di hadapan Tuhan artinya. Nah, tetapinya ketika adanya berpaculnya lawan Tuhan. Al-inakhah al-iqamah ala babil habib, atas pintu kekasihnya yaitu Allah. Wa in turida, sekalipun diusir daripada pintu hadratnya, hanya sekalipun maksiat. Artinya saking yang itu senantiasa kadang hendak berpisah lawan Tuhan itu nah, kadang hendak melupakan Allah Ta'ala itu, orang-orang batasawuf itu ada mau hatinya itu, bahasa kita kosong lawan Tuhan. Orang batasawuf itu mestinya dawamul hudur ma Allah itu tasawuf. Jadi punya maksiat lawan Tuhan, tetapinya ada hendak melupakan Tuhan. Turida itu artinya diusir. Artinya cara bahasa kita nya maksiat lawan Tuhan kan, tetapinya bersimpuh di hadapan Tuhan. Kada putus asanya lawan Tuhan lah. Wakila, dan kata sebagian ulama nangaran tasawuf itu ngapa? Tasawuf itu safwatul qurbi wa bu'du kaduratil bu'di. Nah, jadi jar ulama yang dinamakan definisi tasawuf itu, hakikat tasawuf itu ngapa? Safwatul qurbi. Nah, safwah jadi kalau tafsirnya safwatul qurbi ini lazzatul abdi li ta'atillah lah. Ini siapa tafsirnya nih? Lazzatul abdi bi ta'atillah wa dawamil muraqabati li maulah. Nah, itu artinya safwatul qurbi. Asal mana safwah ini? Kebersihan, kemurnian, berhampir lawan Tuhan. Artinya tulus hatinya itu untuk berhampir lawan Tuhan. Artinya lezat si hamba dari dengan taat kepada Allah lah, dan senantiasa muraqabah hatinya lawan Tuhan. Nah, itu artinya safwatul qurbi. Safwah, bersih, murni, bahasa kita tulus hatinya itu benar-benar. Ba'da kaduratul bu'di, ba'da kaduratul, sesudah keruhnya jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kaduratul bu'di itu kalau dari membelagang itu dapat musyabbah bih lil musyabbah adanya. Ai ba'da, jadi ba'dal bu'di al musyabbahah lah bil kadurah. Nah, gitu. Hanya sesudah jauhnya hatinya lawan Tuhan yang diserupakan dengan hatinya ngapa? Kekeruhan. Keruh hati. Itu dapat musyabbah bil musyabbah. Inya orang yang banyak lupa lawan Tuhan itu artinya jauh, ya keruh ngarannya. Keruh hati lawan Tuhan itu artinya jauh. Tidak banyaklah banyak hati banyak lupa lawan Tuhan itu ngarannya hati yang keruh ngarannya. Hati yang keruh. Orang nang jauh hatinya lawan Tuhan tuh ngarannya sama orang kada hampir lawan Tuhan. Nang orang nang haran hampir lawan Tuhan itu ialah orang yang senantiasa ingat hatinya lawan Tuhan. Nah, jadi kalau ngarannya
jauh lawan Tuhan gitu ya, banyak lupa hati lawan Tuhan gitu, keruh hatinya. Nah itu hati tasawuf lah banyak mengatakan safatul qurbi ba'da qaduratil muni, sesudah keruhnya jauh lah lawan Tuhan. Wakila, dan kata sebagian ulama yang dinamakan tasawuf itu al-julus ma'allah bila hammin. Al-julus ma'allah, orang yang bacanya tasawuf itu ialah orang yang julus ini orang yang duduklah bersama Allah bila hammin, bila hammin lah, tanpa ada hammin. Hammin ini cabang bahasa kita, apa bahasa kita, hammin ini kayak duka cita lah, kayak galau orang. Jadi duduk bersama Allah tanpa ada duka cita, jadinya gembira harus lawan Tuhan kalau ada duka citanya. Jadi maksudnya ini al-julus ma'allah ay mulazamatut ta'at, artinya jadi ay mulazamatut ta'at, wa ibtigha'u wajhi ta'ala, melazimi taat maksudnya, dan menuntut zat Allah Ta'ala, wa mahabbatuhu, dan kasih lawan Allah Ta'ala, wa ijlaluhu lah, dan mengagungkan Allah Ta'ala. Nah gitu tafsirnya lah aja kalau makna jahil. Al-julus ma'allah, nah, duduk bersama Allah bila hammin, dengan tanpa ada duka cita. Tadinya melazimi taat dan menuntut zat Tuhan aja, mahabbah dan mengagungkan Tuhan, itu makna tafsirnya. Yes. Wakilan, dan kata sebagian ulama nangaran tasawuf itu wa huwa al-ismah an ru'yatil kaun, yaitu terpeliharalah, terjaga yang itu daripada memandang masih Allah. Artinya menjaganya hatinya, dijaganya daripada terpandang kepada masih Allah, dijaganya hati supaya jangan takilar daripada sesuatu yang lain daripada Allah. Nah itu orang bertasawuf. Jadi memelihara hati, menjaga hati supaya jangan terpandang kepada kaun. Kaun ini ialah ma siwallah, sesuatu yang lain daripada Allah. Jaganya, peliharanya supaya jangan tersinggah kepada ma siwallah. Kita ini kebanyakan tersinggah kalau apabila melihat sesuatu yang itu, mana ingat lawan Tuhan. Ya, melihat kendaraan hanyar banyak, amun ingat lawan Tuhan. Kendaraan hanyar, orang bertasawuf gitu, apabila memandang sesuatu yang itu, nampak Allah Ta'ala. Nampak Allah, melihat langit ke bumi ke apalah, mestinya melihat Allah Ta'ala. Kadang Allah Ta'ala bercungkung, bang adalah adanya melihat mazharnya, melihat kenyataannya itu apa saja, karena alam semesta ini adalah tajalli Allah, kezahiran Allah, kenampakan daripada wujudnya Allah, miratul haq nadanya atau nuskhatul haq, alam semesta ini. Ada lain ya dalam kitab itu, ada kitab Anal Haq nadanya karangan subhanaman ya la khalaqal asya'a wa huwa ainuha. Maha suci Allah
yang telah menjadikan akan segala sesuatu ini. Padahal Allah Ta'ala itu adalah ainul asya, adanya tajallinya sesuatu. Ainuha lah, tapi maknanya tajalli bukan Allah Ta'ala itu alam, kadang lah. Artinya alam ini jangan bahasa kita kenyataan untuk memandang wujudnya Allah Ta'ala. Lihat alam, makanya kada terdinding hatinya melihat Allah. Melihat alam maka hadir hatinya. Itu ngarannya orang bertasawuf. Kalau bertasawuf hatinya puang lawan Tuhan, kalau bertasawuf ngarannya. Lah, ngaran tasawuf itu memelihara hati, menjaga hati daripada melihat kaun. Adanya jangan terdinding lah, jangan terhijab lawan Tuhan gitu. Jangan tersinggah kepada masih wallah itu artinya menjaga. Yang apa yang menjaga hati ini caranya? Nah, jadi caranya menjaga hati ini supaya jangan tersinggah kepada kaun itu banyakin zikrullah. Banyakin zikrullah, kuati baik zikir lisan atau zikir hati atau zikir sir. Jadi harusnya itu kuat. Nah, lianna zikra miftahu hadratillah. Karena zikir itu kan yang membukakan pintu hadrat Tuhan. Jadi zikir ini sudah kita kuat, zikir itu hanya diberikan Tuhan rasa namanya zauq di hati, ya wujdan gitu. Nah, sudah kita dapat wujdan ini hanya kita dapat musyahadah kaina. Emang kan? Ya, hanya mau sudah. Waqila ay qala ba'dul ulama huwa itu tasawuf. Dia tahu definisi haddut tasawuf itu al-ismah, yaitu menjaga hati lah, memelihara hati an ru'yatil kaun, daripada terpandang masih wallah. Artinya orang bertasawuf itu mesti menjaga hati, dipelihara hati supaya jangan tersinggahnya kepada kaun tadi masih wallah. Nah, artinya tembusakan kepada hakikatul asya tadi. Itu ngarannya orang terbuka hijab. Yang ngaran orang yang terbuka hijab itu ngarannya kasful hujub. Itu artinya orang ma'rifatnya. Apabila yang kada terbuka hijab, kada artinya terbuka hijab itu artinya kada tahu hakikat sesuatu, itu belum ma'rifat lagi. Yang ma'rifat itu artinya apabila melihat sesuatu lalu hatinya itu hadir serta Allah, melihat sesuatu ingat hatinya lawan Tuhan, berarti itu orang itu sudah ma'rifat. Ma'rifat itu sudah. Al-arifu ya'rif Allah fi kulli shay'in. Orang arif billah itu orang kenal lawan Tuhan itu apabila melihat sesuatu ini ingat lawan Tuhan. Ingat lawan Tuhan hatinya itu, ingat lawan Tuhan. Jangan tersinggah pada sesuatu. Yang melihat langit, ya sedang itu orang mahjub gitu. Udah nanti dinding lawan Tuhan. Pada batas tasawuf ngarannya. Tasawuf itu orangnya mesti dawamul hudur ma Allah. Yang tersinggah. Nah, ini sebagian kan definisi ulama-ulama macam-macam. Ini menurut hal si ulama tadi lah, artinya pemakannya. Ulama ini mulai pandang kayak ini. Mungkin sih pemakaian sehari-hari kayak itu. Artinya menurut artinya zauq sidin. Nah, jadi kayak itu mentafsirkan tasawuf tadi masing-masing. Yes. Jadi kalau kita hendak yang tersinggah ini tadi yang banyak zikrullah, zikir berapa lah? 1000 kan sehari zikrullah lah, atau 2000 atau 3000 kan. Jadi kalau kita kuat zikrullah itu kainanya diberikan Tuhan rasa zauq madanya, ya wujdan dapat. Nah, sesudah kita dapat zauq atau wujdan tadi, disitulah kita mau musyahadah, kau mandang lala. Kalau kita kada kuat zikrullah, kada bisa kita musyahadah dengan Tuhan. Pasti tersinggah hingga ya. Melihat langit bisa terlihat langit dia, melihat alam. Nah, jadi ibarat caranya solusinya itu masih dawamu zikrullah. Nah, dawamu zikrullah. Banyakin zikir daripada Allah. Nah,
serta hadirkan makna. Menghadirkan maknanya ketika berzikir itu hadirkan makna. La ilaha illallah, la ilaha. Hadirkan maknanya. Makna la ilaha illallah itu nah. Hadirkan makna baik nang kulli lah atau jumlah tafsili atau makna yang baburung. La ilallah nya la mawjud illallah. La ilallah la ma'bud bihaqqin illallah. La ilallah la maqsuda illallah. Nah itu harus dihadirkan. Dan ketika kita berzikir gitu, ini zikir takarrub namanya atau zikir derajat lah untuk membuka hijab nih. Nah, ini ada dua zikir hasanat namanya ujar guru dari guru Qasim. Ada sin Maijazahan ya kok. Jadi ini ada dua zikir hasanat, ada zikir derajat. Kalau anak membuka hijab ini ya namanya zikir derajat. Ini zikir derajat. Malam Jumat setiap Jumat itu ada anunya suluknya. Ini ketika kita berzikir itu menghadirkan makna zikir tadi. La ilaha illallah. Jadi dalam waktu lang itu sana. Jadi waktu lang itu sudah start kita la ma'bud bihaqqin di hati. Taimbai antara lafaz dan makna kita. La ilaha illallah. Jadi hadirkan la ilaha la mawjud bihaqqin Allah. Ya Allah, tidak ada yang mawjud, hanya Engkau jualah ya Allah. Kayak ini panggilnya. La mawjud ya Allah. Nah, ya kenapa kita menghadirkan makna itu supaya kita kayaknya mendapat nur jamalullah dan jalalullah kayaknya dapat nur jamalullah dan jalalullah itu kayaknya diberi Tuhan rasa zauq kayaknya di hati. Ya dengan wujudan namanya wujudan rasa kayaknya diberi Tuhan. Nah kayaknya rasa ini kayaknya iya kayaknya orang ma'rifat membawa kayaknya rasa nang nih membawa jarang bahasa kita kayaknya ngapang jarang tubadil taganti gitu taganti rasa gitu hanya membawa kefanaan panafillah tapi harus dalam dawam zikrullah dan sesudahnya itu kuat zikrullahnya itu berikan Tuhan rasa. Nah disitulah dapat musyahadatul wujud. Selama yang itu belum kuat lagi musyahadahnya, belum dapat rasa, maka yang itu artinya lupa ingat itu tetap berlaku. Dan ingat dia lupa lawan Tuhan, dan ingatlah lupa. Musyahadahnya kada berikit jinak kadilawan Tuhan lah dari baru. Kecualinya sudah dawam zikrullah. Artinya kuat, artinya lawan Tuhan itu hanya dapat musyahadah. La tahsulul muraqabah walal musyahadah illa bidawami zikrillah. Orang yang hendak dapat musyahadah ini very kuat dengan zikir kepada Allah. Diberi Tuhan kena zauq dia. Jadi anggaran tasawufnya itu al-ismah, itu memelihara hati daripada melihat masih Allah. Kuati zikir lawan Tuhan, kayaknya dibukakan Tuhan. Akwan nih, sirul akwan nih. Nah itu pendapat sebagian ulama anggaran tasawuf itunya menjaga hatinya daripada terpandang masih Allah. Jaga, jangan dilihatkan hati itu sekosong-kosongnya. Jangan dilihatkan hati itu sepuang-puangnya. Jangan, usahakan agar manis hatinya itu ingat lawan Tuhan. Nah, kita ada apa-apa ngelak seharian ini biar lupa lawan Tuhan asal ada apa-apa gitu kan ada bisa masuk dalam hadrat Tuhan. Bila anak masuk hadrat Tuhan hatinya beluang apa namanya lah, banyak lupa lawan Tuhan. Jadi kalau orang nak masuk dalam hadrat Allah Ta'ala itu masih banyak ingat lawan Tuhan, banyak ingat barang dahulu, jangan lupa. Manisnya kalau menurut Abu Sa'id Al-Kharrajasidin kan, pertama jalan yang itu kan dawamu zikrullah, untuk
bukakan ma'rifat ini dawa musik jalan, salah satu jalan kan ada melalui jalan sholawat macam-macamnya, dawa zikrullah. Ini adanya pintu jamalullah, adanya pintu jamalullah. Nah, sudahnya artinya senantiasa dalam zikrullah tadi, kalau kena dibukakan Tuhan yang dinamakan pintu adanya jalalullah. Jalalullahnya itu ya al-unsu billah. Tapi sesudahnya dawamu zikrullah. Al-unsu billah ini ialah ta'alluqul qalbi bihadratir rabbi. Nya bergantung hatinya senantiasa lawan Tuhan. Ya diberikan Tuhan rasa zauq. Nah, sesudah seseorang tadi diberikan Tuhan al-unsu billah, jinak lawan Tuhan, zauq, hanya dibukakan Tuhan namakan pintu qahrullah. Qahrullah ini ialah panafillah, panahnya dengan Tuhan, hilang istighraqnya bi bahril hadiyatillah, karamnya lawan Tuhan, ini ma'rifatnya orang ini. Nah enaknya dapatnya itu mandang Tuhan senantiasa, yang sudah ma'rifat itu awalnya mandang Tuhan, mata hatinya itu. Namun kita nang kada ma'rifatnya ini ya lupa ingat aja, ingat dan lupa. Karena bakal kawanan hilang Tuhan. Karena bahagian gak diingat Tuhan. Karena asik lawan dunia, hilang Tuhan. Belum lagi. Anggaran itu sudah ada orang ma'rifat itu tamakkun, sudah tamakkunul musyahadahnya. Ada setelah. Dan menurut masing-masing definisi lah. As-sufiyu as-sadiqu alamatuhu ayyaftaqira ba'dal ghani wa yazilla ba'dal izzi wa yakhfa ba'dal syuhrati. Ya. Dan bermula sufi lah orang yang ahli tasawuf nih, as-sadiq, yang benar. Tadinya orang menang batasawuf yang benar nih. Maka alamatuhu bermula tandanya as-sufi sadiq tadi ayat taqira ba'dal ghani, bahwa merasa lah fakir ia, merasa fakir ia ba'dal ghani, sesudah kaya. Hanya sesudah kaya. Apa maksudnya ini? Merasa fakir. Alamat nang orang sufi nang benar itu merasa fakirnya, adanya merasa senantiasa berhajat lawan Tuhan nih, merasa senantiasa berhajat lawan Tuhan. Ba'dal ghani, sesudah dahulunya itu merasa kaya, dulu merasa ada berhajat lawan Tuhan. Nah itu orang yang ahli tasawuf, inya senantiasa dirinya itu merasa berhajat lawan Tuhan. Dahulu kan ada merasa berhajat lawan Tuhan. Masa seorang masa bergerak berdiam maksudnya. Ya kalau mendengar seseorang, melihat rasa seseorang, sugih rasa seseorang. Ya kalau dahulu tapi ini sudah batas sawab ini ya namanya merasa berhajat terus menerus lawan Tuhan. Nah gitu. Ini istilah dalam ilmu tasawuf ini ialah bahasa kita ngapain jarang al-qaim biwujudillah. Al-qaim dia merasa qaim, merasa kada berpisah lawan Tuhan. Ini itu orang sufi yang sebujurnya. Hanya bergerak berdiam rasa Allah, mendengar rasa Allah, melihat dengan rasa bahasa kita penglihatan Allah. Ini sufi. Wa yazilla ba'dal izzi,
Dan orang yang sufi yang sebenarnya itu tandanya adalah merasa hina, merasa hina. Ba'dal izzi, sesudah dahulunya merasa mulia. Dulu belum jadi sufi merasa mulia, merasa mulia. Tapi sudahnya bujur-bujur bertasawuf itu adalah merasa hina. Merasa menghina ini bahasa kita apa? Kadang-kadang merasa berpangkat, kedudukan, merasa mulia, kadang-kadang. Mendahulu dia ba'dal izzi, merasa hina, kadang-kadang mempunyai kedudukan, pangkat, kadang merasa derajat ada, baik di sisi manusia, di sisi Allah. Hina. Jangan melihat manusia yang itu mulia, ingat pada aku misalnya. Wa yakhfa ba'da syuhrati, dan suka bahasa kita tersembunyilah, suka bersamar ba'da syuhrati, sesudah dahulunya ia terkenal, masyhur lah, wantar, terkenal, ini bersembunyi. Pada tahu orang dahulunya masyhurai lah, tapi nya bertinggalannya berpatak. Tidak pada tahu. Itu orang sufi yang sodik lah, jadinya suka bersamar, bahasa kita bertutup lah, bersembunyi. Kada tahu orang ba'da syuhrah, sesudahnya terkenal, sesudahnya masyhur. Sufi. Tapi kayaknya lain pulang makamnya, amunnya sudahnya ada wali, itu wali yang masyhur ada. Ada. Tuhan nama masyhurkan kayak si Saman lah. Ya Allah, si Abdul Qadir Jailani, kayak yang guru sekolah kan. Itu Allah nama masyhurkan. Tapi kalau orang sifatnya orang sufi yang benarnya itu nya ketujuh bersamar, ketujuh bahasa kita bersembunyi, kada tahu. Wa alamatus sufi al-kazibi, dan bermula tanda daripada orang yang sufi nih, al-kazibi lah, yang dusta nih, yang bohong. Jadi maksud sufi yang bohong ini ngapa? Tadinya bi ayyatazayya bi zayyi sufiyah liyanala bahwa yatazayya bi ayyatazayya, dengan bahwanya berpakaian lah, berpakaian dengan pakaian orang sufi. Liyana la ba'dad dunia lah, supaya yang itu artinya mendapatlah akan sebahagian dunia. Wa yastaghniya biha, dan ia merasa kaya dengan dunia. Dan ini adik sufi al-kazib, potongan kayak orang ahli tasawuf lah. Nah itu dusta. Tapi tujuannya tadi untuk mencapai sebahagian dunia, supaya orang memberi, supaya orang memadahkan itu anugerahnya ahli tasawuf ya. Potongan niatannya salah lah, menyebujur apa ya, pakaian kayak apakah ada apa ya, senang lillahi ta'ala, ada apa ya, hati juga yang dinilai Tuhan, hatinya, tempat pandangan Tuhan itu hati. Ayo kayak apakah apa adanya lah, jurang bahasa gitu, ada apa, asal hati dijaga. Ayastaghniya ba'dal faqri. Nah itu palingannya tadi kalau ayastaghniya, merasa kayanya, ba'dal faqri, sesudah dahulunya fakir.
Jadi merasa kaya, aibid dunia, merasa kaya dengan dunia, ba'dal fakir, sesudahnya fakir, fakir artinya ada berhajatnya minat dunia, daripada dunia. Dahulunya ada tapi bahajat lawan dunia ini, ini hati kada bergantung dunia, tapi sesudahnya bertasawuf ini merasa bahajat lawan dunia ini lah, ini itu dusta. Ayastagniya bid dunia ba'dal faqri minad dunia, dan ini tambahnya nih. Merasa kayanya dengan dunia, artinya sangat membutuhkan non dunianya. Ba'dal faqri, dahulunya ini itu merasa kada bahajat lawan dunia. Yang ada pemahamannya lah. Wa ya'izza ba'da zulli, dan merasa mulia si supi nang kajib tadi, ba'da zulli, sesudah dahulunya itu merasa hina. Dahulu merasa hinanya kada ada besian, merasa pangkat, kedudukan, merasa berilmu, merasa apa, kada ada dahulu. Sekalinya ini rasa harap, nah itu artinya supi kazib lah, binang kazib dusta, itu pembohong. Wa yashtahira ba'dal khafa, dan bahwa menuntutlah, bahasa kita mencari kemasyhuran ini, ba'dal khafa, sesudah dahulunya yang itu tersembunyi. Dahulunya orang gak ada tahuan, ada terkenal, jadinya berusaha supaya itu menjadi masyhur, menjadi terkenal, wantar, tahuan orang, dan itu supi nang pembohong. Diusahakannya supaya orang tahu, ya apa jalannya ya supaya orang wantar apa. Itu pembohong, dusta. Qalahu Abu Hamzah Al-Baghdadi telah mengatakan akan ini, akan ini al-mazkur lah min ta'rifis sufi as-sadiq wa min ta'rifis sufi al-kadzib oleh Abu Hamzah Al-Baghdadi tadi. Ini kita mendefinisikan Abu Hamzah Al-Baghdadi itu menta'rifakan sini. Qala Hasan bin Mansur, telah berkata Hasan bin Mansur as-Sufi, wahidun fizzat la yaqbaluhu ahad wa la yaqbalu ahadan. Ujar Abul Hasan bin Mansur as-Sufi, orang yang sufi itu, orang ahli tasawufnya itu wahidun, tunggal, fizzat, pada dirinya, tunggal artinya lah pada dirinya. Adi tunggal lawan dirinya ini inyang itu masyghul, bahasa kita lawan Tuhan aja. Masyghul billah. La yaqbaluhu ahad, tiada menerima akan disebut oleh seseorang. Adik ada menerima seseorang ini kayak orang ini tuh liar hatinya lawan makhluk. La yaqbalu ahad, al-wahsyah an kaffatil khalqi, adanya liar hatinya lawan makhluk. Jadi suping itu bahasa kita masyghul hatinya lawan Tuhan aja, sibuk hatinya lawan Tuhan aja, dan adanya liar lawan makhluk. La yaqbaluhu ahadan, dan kada menerimanya akan seseorang pun daripada yang lain lah, Allah aja yang ada. La yaqbal, tiada menerima ya ahadan minal makhlukah, ahadan minal makhlukah, Allah aja di hatinya. Ada itu warna
Ini yang paling tinggi lah ahwalnya sufi ini. Haji a'la ahwalu sufi ya. Inilah ahwal sifat daripada orang ahli tasawuf yang paling tinggi ini. Jadi ya masgul hatinya lawan Tuhan aja. Liar hatinya daripada makhluk, hanya yang menerima di hatinya itu Allah, hanya yang lain gak ada. Itu maksudnya lah yang tasawuf. Ini menurut Abul Hasan Al-Mansur lah. Waqila, nah dia pulang. Waqila, dan kada ba'dul ulama ahli tasawuf nih. As-sufi, orang yang ahli tasawuf itu kal ardi yutrahu alaihi kullu qabihin. Orang yang sufi yang sebujurannya itulah menurut saya itu adalah kal ardi, seperti bumi, tanah nih. Yutrahu alaihi, yang menginjak bahasa kita atasnya itu bumi tadi, kullu kabihin, oleh tiap-tiap orang yang jahat lah. Apa maksudnya? Jadi maksudnya orang sufi ini seperti bumi yang diinjak-injak atasnya itu oleh orang jahat. Artinya inya disakiti orang, disakiti orang dirinya. Mu'lamun fi nafsihi, disakiti dirinya, awaladihi, atau kan anaknya atau hartanya, atau nahwi fayatahammaluhu, makanya pikul akan dia. Artinya disakiti orangnya kada melawan, disambati orang kah, dihina orang kah, tampar orang kada melawan orang sufi. Ada yang ini membalas aja lah, yang tamparku pampar juga aja. Nah itu kada nang sufi intinya kal ardi yutrahu alaihi kullu kabihin, seperti bumi diinjak-injak orang kan ada melawan. Jadinya dihina ya nona. Wala yakhruju minhu illa kullu malihin, dan tiada keluar tiada membuahkan minhu, daripada si sufi tadi ya, minhu minal ardi boleh ya, enggak. Jadi minal sufi maknanya kalau ada itu tasbihnya itu ilmu balagahnya itu tasbih. Sufi itu musabbah naik, ardi itu musabbah bih, ada tasbihnya itu yakab. Wajah zambahnya itu yang bahasa kita menerima, bahasa kita apa yang dihina orang lah. Nah, kayak bumi juga biar ditukunakan orang apa, kayaknya bumi nerima dah. Kalau dijajak orang dia makanya kan nerima aja. Sama orang sufi itu ini itu menerima ihtimal. Jadi wajah samanya menerima aja ihtimal, tiap-tiap nang jahat kan nang pada bagus kah. Fayatahammaluhu. Ini bisa disambati orang lalu melawan lah. Wala yakhruju, dan tiada keluar, tiada membuahkan dari bahasa sufi itu kecuali tiap-tiap yang bagus. Tiap-tiap yang bagus. Ya kalau artinya ngabang itu wala yakhruju minhu illa kullu hasanin, tiada keluar dari bahasa sufi itu melainkan yang bagus. Min safhin aw afwin aw ridain, jadi keluar dari banyak pemaaf, sifatnya itu pengampunan dan meridhakan. Ayo kamu ada apa-apanya aku maafi aja ya. Gitu. Ada dan ada membalasnya yang itu dimaafinya aja. Keluar. Wayata'uhu lah albir wal fajir. Wayata'u ini menginjak lah, dan menginjak akan dia, menjajak dia menginjak lah, menjajak atau menginjak akan dia si subede oleh orang yang baik lah, orang yang taat nih, biar ini orang yang taat,
wal fajir, dan orang yang zalim. Kan bebas ya lah. Ya, kayak bumi tadi juga. Dijajak kurang nang baik kah. Nah, jadi suping itu seperti bumi. Seperti bumi tadi bang. Diinjak orang nang baik kah. Orang nang baik kah. Ada apa sih ini? Artinya jadi itu menerima lah, disakiti orang kah, sini gak ada apa-apa. Dipuji gak ada apa-apa aja, orang baik memuji kayaknya. Ada apa-apa aja. Waqalu, dan dalam berkata ulama ahli tasawuf nih, min aqbahi kulli kabihin sufiyun syahihun. Sepaling buruk min akbahi kan dan sepaling buruk tiap-tiap orang yang paling buruk sufiyun syahihun, yaitu orang yang bertasawuf tapi bakhil. Bertasawuf tapi bakhilnya apa enggak ingkit berajut. Orang banyu digenggam nggak ada titik. Nah itu paling buruk, paling jahat daripada orang yang paling jahat ialah orang sufi jadi bakhil. Syahinan bakhil. Wa qala Shibli, telah berkata Imam Shibli, as-sufiyu munqati'un anil khalqi. Orang sufi itu orang yang putus daripada makhluk. Orang yang putus daripada makhluk. Putus daripada makhluk. Wa muttasilun la muttazin bil haq, dan bersambungnya berhubungan dengan Allah. Kita apa maksudnya ini? Bi'an ghalaba zikruhu ala qalbihi, dengan bahwasanya banyak ingatnya kepada Allah dalam hatinya. Wa kamala istighaluhu bi rabbih, dan sempurna istighal, sibuk hatinya dengan Tuhannya. Hatta ansahu zalika nafsuhu fadlan an ghairi, sehingga adanya melupakan akan demikian itu akan dirinya, lebih-lebih yang lain daripada dirinya. Dirinya aja kan ingat, apalagi yang lain. Itu adanya nang asubi ngomong al-khaq ini ada lagi di hatinya itu makhluk habis, hanya hatinya itu Tuhan aja. Jinak hatinya lah tuh, unsur jinak. Liqaulihi ta'ala, di dalilnya, dalil orang sufi itu adanya yang itu ingkita daripada makhluk dan berhubungnya lawan Tuhan. Tak biar Tuhan apa itu was tana'tuka li nafsi, dan aku memilih biar Tuhan kepada Nabi Musa lah, dan aku memilih akan engkau wahai Musa li nafsi, untuk diriku saja. Ikan Musa yang dia aku hajat, yang lain jangan. Ai ikhtassa bi khasaisi qurbihi bihaitsu qata'aha an kulli ghairihi. Ini tafsirnya. Allah menentukan dengan adanya segala ketentuan, adanya keistimewaan berhampir dengan sekira-kira Allah putuskan akan Nabi Musa itu atas tiap-tiap yang lain daripada dirinya. Artinya itu ini kamu lawan aku aja, yang lain jangan. Nah itu kamu berhubungan aku aja. Jadi Allah Taala. Bisa di sini aja. Di sini ya. Wastana'tuka li nafsi. Wallahu a'lam bissawab. Ini masalah anunya hanya definisinya aja. Bismillah, kita sambung insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Maka anak
Hah? Nah, iya deh. Cari anu coba aja deh. Benar sih kah? Kam ya? Ayo sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka Amin. ya khairul Amin. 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 Kau takabal ya kan. Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهم إلى الأنهار فهم مقمحون وجعلنا في بين أيديهم عليهم أنذرتهم من تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم الأمر إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم لأنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين إذا فرعون لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن ينفعتهم شيئا ولا ينقذون إذا في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم حسرة على العباد ما يأتيه من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون بل كل لما جميع لدينا محضرون وأريت لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا جعلنا فيها جنات ونخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون يأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري بمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم فالشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسمعون ولهم أن حملنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نخلقهم فلا تدرك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلقوا لعلكم ترحمون وما ناديهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنعموا لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا وعد إن كنتم صادقين ما يقدرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخسرون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجلاس إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من عندنا من مرقدنا هذا بر عن الرحمن وصدق المرسل إن كانت الأصيحة واحدة فإنهم لدينا مفطرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة هم المفلحون فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون وهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فنعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضللت منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اشتروا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم ونكتمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ونزلنا على أعينهم واستبقوا الصراط فأنى يبصرون ومن شاء لمسخناه على مكانتهم وصدعهم ولا يرجعون بل نعمرهم نكسوا في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شيئا وينبغي ذكر القرآن مبين يوم يحب القوم على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أنعام فهم لها مالكون فلنا لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضربنا له مثلا ونسي خلقه فيحيي العظام وهي الذي أنشأها ولم كل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لا اله الا الله والله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. لا اله الا الله والله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
Allah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala nabiyyina wa ala alihi ومفتاحي وبرية سيدنا محمد المختار وعلى آله وصحبه الأحياء أدل نعمه ورحمته ومن جعلنا يا مولانا لإليك ذاكرين ومن عليك الشاكرين وعلى قضائك وبليك وقضائك من الصابرين من الهلال مرزق الحرام معصومين في الجنان ونعم عن النيران مبعدين وإلى وجهك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظر المتمتعين قلنا اللهم إليك مرد جميلة قلنا اللهم إليك مرد جميلة قلنا اللهم إليك مرد جميلة ولا تجد من الشيطان علينا في سمحنات عن المامات ولا قضى ولا بعض كيد ولا سبيلا أسلم اللهم على كراته وغير سبب المظلمين عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك وحسن جميلا واجعل اللهم أيام من سمعنا قرأناه وكبرناه وشرف النبي صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائي وإخواننا المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين وله الصحابة والغرابة والتابعين وتابع إحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أرباب الأئمة المجتهدين والمقرين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقراء المفسرين والسادة سبحانه وتعالى بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها من بسبب القرآن العظيم والأدين والأجيال ممن أتعلم بسم الله رب العالمين ثم إلى رحمه الله جل وعلا من المسلمين كافة عامة من الزين والزين لهم اللهم ارحم جميعا من المسلمين ويجب سجنة ودرك ربي ارحم الراحمين اللهم اعلم بسرنا وبالجزاء واختم بالصلاة وعلنا وإيمان الإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تمنع في الغفلة ولا تقصر عنا الجرة واجعل خير قلم من الدنيا إلى أجلنا قول لا إله إلا الله أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعث عليها من قبورنا يا ويل وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من النبيين والمرسلين من الملائكة المقربين والكروبين إلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم إلى أرواح كل ولي وولي لله مشارق الأرض ومغارب البر وبحرين وذكر يا رب العالمين ثم إلى أرواح سادتنا أهل المعنى والشبيك والباقي وعمر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات تسلم إلى أرواح جمرية بنت اللهم اغفر لها وارحمها في وفاتنا اللهم اغفر لها وارحمها في وفاتنا اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واجعل الجنة منازل مساكنها يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها من حفرة
اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ونتجاوز قبرها رشدا من حفظ النار. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة فتجعل قبرها من حفظ النار. يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا قيوم يا حماد يا سلمنا يا الله خصوصا بإحسانك القديم محمد رسول الله رحمة للعالمين. اللهم اجعلنا إماما ونورا وحدا. اللهم زكنا الناس وعلمنا من الجنة وتعالى واجعلنا حجة يا من رب العالمين. والصلاة والتسليم على سيدنا محمد يا المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Bisa menyatu ya.
kayaknya mama dulu aku bingung dan ayo bagian air semua gitu dulu ada yang sih gitu makanya aja jadi